coba nggak usah ke ruang paru dulu, anak saya loh semuanya obatnya itu, dia bilang. Saya coba beli di apotek atau di pasar, cari pokoknya cari bunga rosella, tanyakan orang tahu. Akhirnya saya turun, saya tanyakan, ternyata saya dapat. Nanti di saya mana? Di Surabaya? Surabaya, ya di Surabaya, pasar di tradisional sama beli sampai dua aku, tradisional sama di apotek. Ternyata apotek kan lebih mahal, tapi saya beli. Akhirnya kan cuma sedikit lah bungkusnya, sedikit. Akhirnya saya ke pasar tradisional kan beli langsung banyak 1 kilo. Nah, dari itu saya tanya tadi sama bapak tadi, Pak itu kan asem, coba dikasih gula, pokoknya dicoba dikasih. Anaknya sukanya apa, dikasih gula, dikasih rempah, atau dikasih madu, disuruh pokoknya apa sama bapaknya? rebus. Nanti dikasih dikit aja, anak kecil yang penting kan perutnya jangan kosong. Nanti kalau dia suka, aturannya wis nggak ada aturan, pokoknya taruh aja di kulkas, dia nanti minum sendiri. Itu kan obat alami. Oh iya ya, saya coba, saya beli kan ada. Saya lupa nanya tuh bapak siapa, mungkin kirim malaikat paling sama Tuhan, nggak tahu apa-apa. Nah ya, pulang saya coba. Pertama saya kasih madu, anaknya enggak mau. Ternyata kan madu asem, dicampur sama rosella kan jadinya makin asem. Saya ganti original, rosellanya saya kasih gula, tetap enggak mau dia. Wes coba lagi dikit-dikit, saya kasih rempah. Loh kok anaknya kok minum terus? Dikasih rempah apa itu? Rempah yo perpaduan, ada pokoknya ada kunir, kencur, macam-macam. Oh enggak, ini kayak kapulaga, kayu manis, yang itu ya, rempah ya, kan ya, enak kan, memang ya. bercampuran teh. Saya taruh kulkas loh, nggak lama anaknya ngambil lagi, minum lagi. Terus pokoknya dia suka. Loh kok dengan berjalannya waktu 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu, batuknya berkurang, malamnya tidurnya mulai nyenyak. Akhirnya 1 bulan lebih, hampir 2 bulan itu saya periksa ke pelajari banyak fasilitas yang didapatkan itu ilmu dari mulai pembukuan, ilmu dari pemasaran. Sudah itu kita dari dinas koperasi juga provinsi kita diajak pameran di Green City ya itu tadi, tapi desainnya sudah dirubah sama pahlawan ekonomi dari Pemkot Surabaya. Jadi kan dari dinas ini dulu di Sprindak Kota Surabaya, kita juga binaannya dinas koperasi Surabaya. Sampai sekarang sih masih didampingin mereka walaupun di kota maupun provinsi. Oh iya Bu. Tapi ini produknya sudah impor kemana Bu? Katanya ekspor kemana? Kalau untuk yang ini enggak. Belum. Yang kita ini ekspor itu bukan ekspor sih Mbak. Jadi orang buat oleh-oleh. Mereka ke luar negeri beli di kita di Surabaya. Karena apa, kendala kita kan pengiriman cairan. Tapi kalau yang kering ini kita punya reseller yang bawa keluar, ngirim ke Singapura, kemana-mana. Bubuk mungkin yang lebih ya. Enggak, yang kering, bunganya. Bunganya kering. Bunga rosellanya. Bunga rosella kering. Ini kebetulan kosong sih. Oh, ini ada ini. Bunga rosella kayak gitu, jadi kan nggak kerjasama sama petani apa? Sudah kerjasama nih. Sudah. Dengan petani rosella di mana? Petani rosella ada di beberapa tempat. Terus di ini kan Batu, Terawas, Mojokerto. Enggak, saya enggak sana. Saya Kediri sama Tulungagung. Oh, Kediri enggak sampai Tulungagung sama Pasuruan enggak? Enggak. Oh, kenapa milih di Kediri sama Tulungagung? Jenis yang saya pakai. Kan rosella itu kan macam-macam, sama kayak kopi. Iya. Nah, setiap di daerah mana dia tumbuh bentuknya juga beda, kualitas rasanya juga beda. Tingkat keasamannya walaupun beda. Satu bibit dia ya, tapi kita tanam di kota ini nanti tumbuhnya juga beda. Ketepaan yang cocok sama kita yang dari Kediri sama Tulungagung. Berarti ini sudah sejak kapan ini kerjasama dengan pemasok ini petani? 2016-an Kak. 2014-15 saya masih ngecer dari pasar tradisional itu. Iya, tradisional sama reseller, saya nyari di online gitu loh, nyari akhirnya kita dapat dari pemasok. Kita kan sering pelatihan ketemu ada dari dinas pertanian, ketemu ternyata ini ada ini, akhirnya kita ketemu bisa punya itu. Nah, akhirnya 2000 itu kita kok minuman orang banyak kesulitan kalau tahun 2000 itu Bu, tahun berapa? 2014-2015 kita bikin sirup rosellanya. Sirup rosella itu kenapa kok bikin sirup? Orang kalau bawa yang siap minum itu kan terlalu cepat, terlalu berat buat oleh-oleh. Nah, akhirnya kita ciptakan kita bikin sirup. Sirupnya itu biasanya kalau untuk lebaran dipesenin
Ada berapa varian ini, Bu? sirup sama terosella siap minum sama yang apa namanya kering. Sebenarnya ada biji kopi rosella, jadi bijinya pun kita manfaatkan jadikan kopi. Oh iya. bijinya Ya, biji rosella. rosella dimanfaatkan Akan ke kopi. menjadi kopi itu buat Benar, kesehatan, benar. buat detoknya orang yang kena, kan dia bukan perokok tapi apa sih namanya, dimanfaatkan kopi ya. perokok Pakai pasif vape. ya. Oh, yang Nah, iya ya, Berarti Bu. ada sirup nanti anu ya seperti biasa Seperti dicampur biasa, sama campur air. Terus es yang boleh. siap minum ya berarti ya sama langsung. Terus yang itu tadi yang bunga kopi, kering bunga kering itu bisa orang selera mau direbus atau mau di kayak bikin puder ini pokoknya terserah mereka. Itu sama bisa. biji rosella Biji rosella, kopi Kopi, biji rosella. kopi Biji biji rosella.